Pa hospital ta masha importante pa por atrae mas y mas local pa traha eynan y pa esey nan kier mira riba mas studiante. En bes di cada bes tene un presentacion na un scol of invita un klas specifico pa bishita hospital, e biaha aki a opta pa participa e weekend aki na Aruba College Fair 2014. Hospital kier atrae mas studiante posibel pa por brinda nan tur informacion di oportunidadnan cu tin eyden pa forma un carera. Mucho biaha ta pensa cu ta traha na hospital mester ta dokter of un nurse, locual no necesariamente ta e caso. E organisacion tin espacio pa diferente tipo di funcion. Duna e studentenan un beeld di tur e diferente beroepen cu tin den hospital. Anto, si nan tin interes den diferente beroepen, nos ke duna nan informacion cua ta e vakken cu nan lo mester scoge na scol, cuanto aña e estudio ey lo dura, pa e ora ey nan mes por hasi un planning di nan loopbaan. Nos ta asina hopi peticion anualmente pa rondleiding, muchanan cu ta interesa pasa informacion di hospital, nan ke sa kico tur nan por hasi akinan. Pena ta kere un dokter, un specialista of un enfermero, pero tin asina hopi diferente funcion cu por eherce akiden, cu un hende no por imagina, pasobra ta 900 trahado mas o menos nos tin akiden. Kiermen no ta un enfermera so, sino tin asina hopi cos cu ta pasa den back office tambe, bo tin apotheek, bo tin asina hopi cos chikito cu bo no por imagina. Anto, p'esey un college fair asina ta importante pa nos como hospital, pues nos por demostra kico tur un hospital tin pa ofrece eyfo. Den hospital bo ta haya ziekenverzorgenden ta traha, bo ta haya enfermero ta traha, bo ta haya dokter, pero tambe nos mester di hendenan cu ta traha den technische dienst, den administratie, röntgenafdeling, operatiekamer, diferente departamento e tin un wide scale di beroepen cu por wordo eherce den hospital, cu kisas hopi hende no ta consciente di dje, pero na e college fair nos ta bay purba di duna tur e informacion ey. Hospital lo tin un booth diasabra y diadomingo den e evento di Aruba College Fair, cu ta tuma lugar den oranan di mainta te cu atardi den Renaissance Convention Center.